Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗ 15 ҫул тултарчӗ. Вӗрентекенсемпе студентсене, аслӑ шкул ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. 2000-мӗш ҫулта Шупашкарта транспорт сервисӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне йӗркелесси тата автомобиль ҫулӗсем специальноҫсемпе ҫамрӑксене вӗрентме пуҫланӑ. Ҫакӑнтан Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн историйӗ пуҫланнӑ та. Халӗ кунта 20 специальноҫпа пӗлӳ илме май пур. Вӑл шутра инженерсене, строительсене, экономистсене, менеджерсемпе информаци технологийӗсен специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 600 ҫамрӑк диплом илнӗ. Кунтан вӗренсе тухнисем хушшинче предприяти ертӳҫисем, ҫул-йӗр службин пуҫлӑхӗсем, ученӑйсемпе пысӑк квалификациллӗ специалистсем чылай. 15 ҫулта 6000 ҫынна диплом панӑ. 40 проценчӗ бюджет шучӗпе вӗреннӗ. Ҫул-йӗр строительстви енӗпе ӗҫлекен 2000 ҫын хушма пӗлӳ илнӗ. Михаил Игнатьев уяв ячӗпе саламланӑ май паянхи студентсемшӗн малашлӑх анлӑ пулнине палӑртрӗ. 2018-мӗш ҫулччен федераци ҫулӗсене чи пахалӑхлӑ шая ҫитермелле. Унсӑр пуҫне Мускав, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул тума палӑртнӑ. Ҫамрӑксен унта ӗҫлес шанӑҫ пысӑк. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.